To me the truth, this is the end. We're on the coconut village, okay, Yijin? Yonsa, bali, bali. Bali, bali. Hello, Yumi. Yonsa, Cloudy. Hello, amigo. Sống chết được có số. You like it, Yijin? Yeah. Hey, cái ông buồn sao? Buồn sao? Bữa nay đi gặp mà khách du cũng này quá. 좀 틀리지, 유진? 뭐가? Es poco diferente. 뭐가 달라? 이 배 타는 게 동그랗잖아. Veracruz, en Catemaco tienen algo similar. ¿Sí? Ajá. Pero este es más peligroso. Que no sale una anaconda aquí. Ajá. Y tiene muchos mosquitos. Sí, hay muchos insectos, ¿no? Siempre van a mí. They like you. 아니. 여자는. 와, 그래도 난 몸이 진짜 많아. 그치. 1시 15분, 이게 1시간 타는 거래. 나 1시간. 아직 안 됐지만, 야, 이거를 1시간 타? Es una hora, this ride? 1시간. 와, 사람 많지. 아빠 저거 새인 줄 알았어. 새인 그치. 줄 알았어. 오. 왜 이렇게 많아, 사람이? 야. Hay muchas personas aquí. Es muy bonita. ¿Este estaba en el plan? What? ¿Ahí estaba en el plan? No. Ese chico solo traigo aquí. ¿El chico solo dio esta idea? Sí. Ajá. Vamos a recomendar su número. Ah, sí. Cuidado, Ah, 1, 2, 3, cheese. Wow, good. okay. Bye bye. Okay. Muy bien. You okay? Esperas ahí, muy bien. Esperas ahí. No te bajes, el chico Sí. se va a acercar. Sí. ¿Te gusta? Me gusta. Tengo un poquito de nervios, pero me gusta. Me gusta, es divertido. Sí. ¿Tenías miedo ahí en esa cosa? Sí, sí, sí. Yo tenía miedo. Yo también tenía miedo de resonarme. Yo no tenía. Megan se quería tomar una foto pretty, pero ella tiene miedo, así que no quiere. Sí, está bien. Oh.
2시간이면? 한 2시간이면? 1시간이야. 우리 빠르네. 와우. Go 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 go. Chúng ta beli beli. 아, 소소하고 싶다. 그치. Beli beli. 오. Beli beli. 재밌어요? 와우. 미라에서 이제 위에 사진을 찍고. sí. Súper rápido, ¿no? Wow. Beli. Oh, oh no. Wow. Puedes pagar para hacer eso muy bien. Oh. 아니 떨어질 것 같은데. No. 떨어지지. 이거 봐봐 엄청 빠른데? No way. Estoy segura que si Said estuviera allá bailando también. 어, ¿Verdad? sí. El Said estuviera allá que estuviera Hoi An. Estamos cerca de Hoi An, ¿ok, Eugene? Tomando foto aquí. tomando fotos aquí. Ay, tengo miedo Estamos de en caerme. una isla. Tengo miedo de caerme. Ah, esto es completamente nuevo. Sí. A veces lo no planeado sale mejor. Este no era parte del plan. No. Puedes comprar foto aquí. ¿Qué te gusta, baby? Wow, super fast. ¿Te gusta? Me gusta. Oh! He's catching the fish. He's throwing the net. You see it? Okay. Wow. Bye. 빠요. 그거 봐봐, 유진. 많이 잡았나? 오, 잡았네. Wow, he's fishing. 죽였던 거야? 아하. 링크한 거야? 이거 봐봐. 와우. 안 잡는. 오, 잡았네. 잡았나? 안 되는 거 같은데. Wow, look. Vas a sacar pescado, Eugene. Con này là hay chui thôi. Hay chui đây. Hay chui đây. 잡았나? 잡았나? Let's see. ¿Un tiburón? ¿Un
Un tiburón. Alligator. Alligator? Alligator. 안 잡은 거 같은데? 재밌겠다. Yes. Korea number one. Hay poco lluvia, ¿no? Okay. Hay poco lluvia. Sí. Here, I'll help you. Không có gì vui. Uống rượu xíu còn quẳng mạch, hoài xíu mạch liền quá thầy. Uống rượu luôn đấy. Mấy ¿Fue tay không divertido? Sí. Sí. Oh, yo me sentía. có. Yo no tenía miedo. Ah. Yo tenía miedo. 안 무서워. 괜찮아? 림보. 됐다. 저걸로 림보 하면 되네. Ajá. Ya regresamos. Để cái đầu. Ơi. Mình nuôi hai tao món rồi có chưa? 여기 비디오 있어요? Oh. Get ready. 여긴가? Ok. Go, go. Wash your head, Eugene. We are at Hoi An now. Ya, Hoi An, ¿no? Tiene muchos recuerdos. Quiero comprar imanes. Vamos a poner todos una ropa así. Hielo. Como el maniquí. Ah, como el maniquí. Papá no quiere. Yo también lo quiero. Yo quiero. Ni Morgan tampoco. Yo lo quiero. Vamos a parecer sándwich. Okay. You need the mosquito cream? Okay. Let's put mosquito cream once we're at the restaurant. El chico dijo que cruzáramos el puente, ¿no? Ajá. Hay muchos lugares aquí, por aquí. Niñas, cualquiera que venga a Vietnam y quiera un taxista de confianza que habla inglés, Ya pueden tenemos. enviarme mensaje. Ajá. Pueden enviarme mensaje en Instagram o el correo electrónico y les voy a dar su número. Él tiene WhatsApp. Sí, es un bien Pero chico. tiene novia, no empiecen con sus cosas. Es muy amable, cobra razonable y habla inglés y eso. Así que si necesitan su contacto por si vienen a Vietnam, mándenme mensajes, se los voy a responder y les voy a enviar su número, ¿ok? Sí. Está bien. Él va a otras ciudades en Vietnam. Sí. Entonces, Es muy bonito aquí, mira, todos los casas amarillos, pero es un amarillo bonito. sí. Es un amarillo así, flashy, que duele ojo. Ay, Mr. Bean. Mr. Bean. Un restaurante de Wow, Korean food. En la escuela de ahí México yo. 광주 김밥. 뭐라고 써 있어? 유진? 어? 어디? 광주. 아, 광주 김밥. 그리고 밑에 뭐라고 써 있어? 뭐 팔어? 못 파는데? 어. 아, 그래. 뭐라고 써 있어? 빙수. 라면 먹고 갈래? 라면 먹고 싶어. 짜장면. 짜장면. Wow. Mini boats. Ya está lloviendo, ¿no? Sí, cuidado con las motos, ¿eh? Coconut boat, hicimos en 10 tiempo el coconut boat. Sí. Now it's raining, right, Morgan? Sí. Wow. Let's walk. ¿Te gusta algo de ahí? Voy a checarlo por aquí. Wow, tiene 빙수. 빙수, mango, and passion fruit. Eso parece interesante. Matcha brownies.
오빠. ¿Ya encontraste algo? Sí, me voy a llevar 네? 이걸 거북이로 쓰면 되네. 거북이? 이것도 예쁘다. 거북이로 쓰면 되네. 네. Mira. Ah, son llaveros. Son llaveros. Sí, mira, tienen para colgar. Ok. Yo creo que es eso. Ok. Wow. Lloviendo. Sí. Es muy bonita. Venden muchas ropas aquí, baby. Wow, tienen Dior? Where? Oh. Cashmere, 100%. Arte, traditional wood art. Time for lunch. Con pan. Y tiene coco, Yumi. Mira, hay coco. ¿Quieres probar? Not right now. Are you sure? ¿Estás jugando? Wow, what game is it? 게임? 무한의 대답. ¿Cree? 아빠 날려보세요. ¿Tienes hambre? Yo también. Yo también. Tengo un poco de nervios si va a estar bueno o no, pero tengo hambre. Sí. ¿Está bueno? Déjame ver. Está muy crunchy. ¿Está muy crunchy? A mí me gusta el pan. Está bueno. Es bueno. Sabe poco dulce. Quiero probar así. Eso solo tiene pan y pollo. Quiero probarlo así. Ah, wow. Sí. Similar. ¿Tu primera vez tomando agua de coco? ¿Te gusta? ¿Quieres más? Porque luego cuando ella dice sabe bueno, ya no quiere. Cuidado. Está un poco pesado. It's okay. Ya terminamos nuestro almuerzo y vamos por un cafecito. Y hay muchas tiendas de ropa, tuxedo. Sí, ya. Vamos derecho. Me gusta ese Cowboy boots. Espera. Me gusta. Salud. Salud. Casa de antes así. Ajá, en Vietnam, en Hoi An.
Yumi. Ese blue está bonito, pero escoge uno que tú te guste, no luego te enojes conmigo. 유진, 아빠랑 이거 입자. 바나나. 그런 거 아니고. For 5 years. Oh, ya casi es hora de irnos. Papá empacando todo. Sí. Yumi, ¿estás cansada? No. Caminamos mucho, ¿no? La verdad yo no tenía expectativas de hoy, pero me gustó. Sí, qué bueno. Tomamos bonitas fotos y lo más importante es que tenemos un imán para el refri muy lindo. Me encantó ese magneto de Hoi An. Hoi An? Ujú. You like it? Ya, creo que ese es mi favorito de todos. This is one. Y papá anda aquí empacando ya todas las maletas porque ya casi nos vamos. Ahora sí, 3 días. 3 días. 3 días. Y ahora se quita y de 2 días se quita, un día quita, Manuel friend. Yay. ¿Extrañas Corea? Algo no. ¿Algo no? ¿No extrañas nada Corea? Yo extraño. Yo uso aquí. ¿Te gusta aquí? Sí. ¿Quieres vivir aquí? No. Entonces, ¿te gusta pero no quieres vivir aquí? Yo quiero vivir. Corea. ¿Te gusta aquí pero quieres vivir en Corea? Corea. Ok. Yo también. Actually, yo puedo vivir en cualquier lugar. Sí, yo tengo seguro. A ver, ¿tu camisa de cinnamon roll? Sí. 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 Ah, me gusta. Mami compró. Mami coge ese seguro, eso, Ajá. y ya te compró. Sí. Mami lo escogió y papá lo pagó. Porque somos un equipo, ¿no? Yo escojo las cosas y papá las paga. Y perfect equipo. Vete, show you. Hey! Yumi, no. ¿Quieres ayudar? No, I got it. ¿Qué mexicanada estás haciendo? Y allá el adolescente escondido en un rincón. ¿Qué mexicanada está haciendo papá? Ok. Ya, voy a ayudar, ok. Wanna go eat dinner, right? Sí, vamos a comer dinner. But it's raining outside. Es no nuevo. Toda la semana. No. Ha estado lloviendo. But it's okay. Well, Tomorrow, no ready? Tomorrow? Oh, yes, raining too. okay. It's okay. Es una nueva experiencia, ¿no? Yep. Bueno, para ustedes, porque para mí no es nuevo estar en un lugar donde llueve mucho. En Veracruz llueve mucho. And when you visit Vietnam, just wear Crocs. You don't need to bring shoes. Sí, yo la verdad no soy fan, no era fan de las Crocs. Yo también. Pero ahora me encantan y son mis favoritos del mundo mundial. It's raining a lot, right, Maureen? Well, this is a new experience, right? Traveling in the rain in a different country. Ya que voy a la escuela. ¿Tú vas a escuela así? Sí. Oh, sorry, man. I didn't know. I never been to school in Korea. En Corea llueve mucho también y ahora sí va a la escuela. Esa es la verdad. Lluvia cada mes, ¿no? Sí. Minimum one time a month, right? La que es nuevo con esa In Korea, it rains a lot. Oh, look, coconut. Oh, se cayó el coco. Uh-huh. Un baby coco. Yeah, let's go. That's the market where we go. It's open 24 hours.
Oh, pasta, pizza, steak. Dice, oh, steak here. Aquí vende bistec, pasta, pizza. Ajá. Hace entregas también, takeaways. Chicken fried rice and Hoi An. En Hoi An. Yeah, but we can try it here. The Hoi An. It's one of their main dishes. Wow, look at this Korean barbecue. Ok, vamos a cruzar la calle. Ajá. Hay un mercado coreano allá también en la esquina. Tiempo aquí en Vietnam esta aventura. Yes. Me antoja ir solo tú y yo. Ajá. Let's go. Ya, vamos a visitar otro país con más tiempo, ¿no? Ya, pero ese tiempo que vamos en motos. Yeah. Let's go for months. 1 o 2 meses cuando ellos no tienen escuela. Oh, they have a music. ABBA musical. Coffee Gozar. Hey, otro Korean barbecue. Ya es abierto. Mira, que íbamos a ir el otro día, pero estaba cerrado, ¿no? Sí. Ya está abierto. ¿Quieres intentar? ¿Mañana? No, ¿quieres hoy? No sé. Yo, como ¿Tú tienes hambre? Vamos. tu cara parece que quieres ir. I can eat any day. Vamos a ir a Corea. Sí. Vamos a ir a Corea. Let's try Vietnamese food. ¿Para pintar eso? Oh, they have vegetarian banh mi ¿Dónde estábamos antes? and sopas. Y hay cafés. Vietnamese coffee. Ya ordenamos una coconut coffee, Coca-Cola y 3 banh mi baguette. Y ellos doy un té y agua por niños, ¿no? Ya me estoy sintiendo cansada. Que me estoy sintiendo cansada. Voy a necesitar vacaciones de las vacaciones. Es cansado jugando también, ¿no? It takes energy. Pero es un cansado bonito. Sí. La verdad yo no tenía expectativas de este viaje, yo sentía es un viaje por los niños, para que los niños conozcan, pero yo siento que la que ha conocido y disfrutado ha sido yo. ¿Es más healing for you? Sí. No sé, se siente mucha paz, se siente bonito, me gusta. Recomiendo que visiten Vietnam. Si no está en su lista, pónganla en su lista porque se siente mucha paz. Sí, Da Nang es una ciudad muy bonita. Sí, y me gustan las personas aquí, son como muy cálidas. En Corea es todo andan deprisa, rápido. No estoy hablando mal de Corea, me encanta Corea y las personas también. Pero allá se siente que todo es rápido, rápido, rápido. Y aquí se siente mucha paz, como que van más tranquilos. Si llueve ni se preocupan, salen caminando mojándose, no importa. Ni siquiera hay altos, porque la gente como que no tiene tanta prisa, que es como si va a cruzar a alguien, ellos como van bajando la velocidad solos, ¿no? Sí. Eso es lo que he notado, que no hay tanta prisa como en Corea aquí, y me gusta eso. Sí. I agree. Tengo hambre. Yo también. Y el precio es muy razonable en Vietnam. Ese es el precio en Vietnamese dong. Oh, ese trajeron, ¿qué es eso? ¿Coco? Creo que sí, ¿verdad? Let me see. Coco, ¿verdad? ¿Es coco seco? What is it? Es coco. Es coco con canela y azúcar. Wow. Está rico. For your coconut coffee?
Wow, me encanta. ¿Quieres probar? Está rico. Bueno, here. Papá te dio el suyo porque no quiere más. Come. Es muy dulce. Vamos a decorar mi café. Wow, this coconut coffee tiene eso. Es como galleta, ¿no? Ajá. Wow. It's actually really good. Made it for me. Coconut coffee. ¿Es bueno? Está muy rico. Está muy rico, me sorprendió esos chips de coco. Está rico. Yo creo que mi café favorito en Vietnam es el coconut coffee, el café de coco o coco con café. Ese. Okay. Solo estoy tratando de que entiendan. Hay una máquina atrás de ti para hacer café. I think that's a grinder. Y hay candles, velas también. De coffee, Vietnam coffee. Ah, el sí. candle. Ajá, la vela. Morgan, you ordered the Chicken. pollo banh mi. You me the bacon banh mi. Parece así white. Wow, it's the French bread. It's like a French bread, right? Sí. Me gusta la bolsa, es bonita. Okay. ¿Es bueno aquí o en Hoi An? A ver. Ajá, ¿cuál es mejor? Right now or before? ¿Mismo? Es mismo. Oh, Porque la carne parece diferente, ¿no? Ajá, parece bien. Is it good, Yumi? ¿Es bacon? Wow, bacon y pan. Me gusta mucho bacon. Let me see. This is the huevo. Bacon y huevo. Provecho. Thank you, pero Why? tiene mente, no me gusta mente. Ah, aquí también. Pero no lo puedo ver. Similar. Es muy picado, pequeño. ¿Este? Casi mismo. Casi mismo. Nos mojamos un poquito, creo. You're wet. Vas a duchar, ¿verdad? Sí, es muy frío, mojado, todos Ay, Jojin también se mojó sus shorts. Yeah, mira. Antes de The mojar hasta raincoat. aquí. Ya. Ok, vamos a duchar para dormir, ¿ok? Mañana es casi último día. Ajá. Horas de días, mágicas y 2 días, un día. Ya. Y quitas mano el break. Ok, buenas noches. Sí, Bye. bye. My way to not lose you. Why is it so complicated?